ספעציעלער ארדער אוו די דעי. יו וואנט משיח? וואס אט דאס איז דאך אויכעט איינע פון די נקודות פון די התוועדות פון י"ב תמוז, וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט די גאולה פון דעם רבי'ן דעם שווער פון נשיא דורנו, איז דאך כמדובר כמה פעמים, האט ער געשריבן אין דעם ערשטן בריוו וואס ער האט געבעטן אז מען זאל זיך צוזאמען קומען י"ב תמוז, כדי אנצונעמען החלטות טובות אין אלע גוטע זאכן. בשעת ער גייט ארויס אין גאס, זאגט ער דעמאלט, בשעת מען פרעגט ביי אים וואס איז דיין נאמען, זאגט ער ניט קיין שם ישראל, ער זאגט א נאמען פון שפת המדינה. מען זאגט מיט וואס פארנעמסט זיך, וואס איז דיין עיקר עבודה און דער עיקר אומנות, זאגט ער אן אומנות פון שפת המדינה. זעט מען אויף זיין נאז, און מען זעט אויף אים, וויסנדיג וועגן אים סוף כל סוף דעם אמת, ווייס מען זיך אז ער איז דאך א ישראל, ענטפערט ער אויף דערויף אז דאס איז בשם ישראל איז ער מודה, אז דאס איז מער ניט ווי יכונה, דאס איז ביי אים א כינוי, בשעת ער געפינט זיך ביי זיך אין דער היים, און געפינט זיך מיט זיינע אלטע מענטשן ארום זיך, אט א דעמאלט רופט ער זיך אן ישראל. ער גייט ארויס אין וועלט און גייט ארויס אין גאס, וואס אתם המעט מכל העמים ואחרי רבים להטות, און וואס דארף ער זיך גיין שפארן און זאגן הערט זיך איין אז איך בין א ישראל? זאגט דער בעל הגאולה אז י"ב י"ג תמוז האט באוויזן אז ניט נאר מען קען לערנען תורה אין יענער מדינה און מקיים זיין מצוות אין די ד' אמות אייגענע אדער אין בית הכנסת און בית המדרש, נאר מען קען שיקן א שליח מיט א בארד און פאות וואס מ'וועט אים גלייך דערקענען אז דאס איז א איד, און שיקן אים אין א פינה נידחת אין יענער מדינה און אויפעפענען דארט א חדר אז מען זאל לערנען קמץ א' ה און לערנען אז כל עניני התורה סוף כל סוף כל עניני התורה ומצוותיה קיום מצוות מעשיות, און מ'איז אויכעט מבטיח אז דאס וועט זיין אין אן אופן פון גאולה.